Pamirsa, Buleleng maderbe sejarah heroik sane patut kabanggaang, inggih punika Kerajaan Buleleng nglawan Belanda malarapan hak tawan karang sajeroning nindihin gumi Buleleng ring Perang Jagaraga. Indike inucap kawedarang Wakil Ketua DPRD Bali. Wakil Ketua DPRD Bali Sugawa Korry nugesang mabuatnyane numbuhang kekiras perjuangan majeng para yowanane, trumaning nulad perjuangan kepahlawanan para pejuang. Ring kunjungan inucap dane nyelehin monumen sampun karaksa becik, nanging durung kawigunayang becik olih para yowanane, sakadi durung karauhin olih anak-anak TK miwah SD. Kami memberikan dukungan sepenuhnya dan anak-anak TK, anak-anak SD di seluruh Buleleng ini penting untuk memahami ini, melihat diorama, kemudian dijelaskan makna nilai-nilai luhur perjuangan, kemudian nilai-nilai kesejarahannya, nilai-nilai kepahlawanannya. Ini perlu dibangun sejak mereka dini. Itulah gunanya fungsi monumen ini didirikan. Oleh karena itu, kami mengimbau, maksimalkan monumen ini untuk membangun jiwa masyarakat Buleleng dan terhadap yang Selanturnyane, Kepala Dinas Sosial Kabupaten Buleleng Putu Karyaman Putra ngaptiang sokongan rajeg kalimbakang saking pemerintah provinsi miwah pusat, mangdane kawentenan monumen puniki sayan kaloktah ring tengahing krama tur sida kawigunayang becik antuk numbuhang nilai-nilai perjuangan majeng generasi muda Buleleng. Kerjasama antar OPD yang ada, apakah itu Dinas Pendidikan, Dinas Kebudayaan, Dinas Pariwisata, ataupun OPD terkait, dan salah satunya juga adalah mendukung tentu adalah pemerintahan desa. Jadi kami sebenarnya sebelum setahun yang lalu, kita sudah merancang dengan pemerintah desa untuk mendorong tempat ini menjadi destinasi wisata desa. Dane ngaptiang ring galah pungkuran, muatang pisan pamargin restorasi saha antuk ngukuhang nilai-nilai malarapan pola-pola sane anutin ring panglimbak aab sakadi mangkin, mangdane krama sayan teleb tur uning ring tetujon kawentenan monumen inucap. Yasri Yuli, Bali TV.